Les voy a invitar a que vean conmigo este recorrido. Estamos en carretera sobre las minas que van para un lugar que se llama Guadalupe. Estamos en Cayutic, estamos en Cayuti, en Platanillo. Así que le voy a invitar a que vean esta travesía. Soy Chepinski CR y estoy muy pero muy feliz de poder traer este gran contenido que les traigo a todos ustedes desde mis redes sociales, desde mi plataforma de YouTube, Chepinski CR. Como ustedes pueden ver, amigos y amigas de mis redes sociales, esto es un lugar que trae biodiversidad y por supuesto trae montañas, oh, trae montañas, trae vegetación. Observen, vamos a ponerlo de forma vertical mi teléfono. Vean la majestuosidad que le da los recursos de la naturaleza a todos los pobladores de este lugar. Observen qué lindo. Y si pueden ver, esta carretera principal por acá va a las minas de Guadalupe. Aquí nos centramos un poquitico para que ustedes puedan ver lo que a diario todos los pobladores de acá surgen para poder traer el sustento hacia sus hogares.